friends, how are you all? I hope you all are safe, healthy and doing great. Yes, welcome back to Bloom German. In the last Wednesday, we have learned the vocabulary of capital fear, Arbeitswelt. Yes, I hope you all have gone through that video. And today we will learn the vocabulary of capital Fünf, Umweltfreundlich. Firstly, we will see the nouns with the meaning. Then we will see the verbs with dritte Person Singular, Präteritum and Partizip 2 with meaning. And in the last, adjective, adverb and some connectors of capital Fünf. So let's begin. Schau mal. Capital Fünf, Umweltfreundlich. First, we will see the nouns. Das Recycling bedeutet Recycling. Die Region, Region. Der Transportweg, Transport Corridor. Die Umwelt, Environment. Die Verpackung, Packaging. Der Anteil, Amount. Ein hoher Anteil, a large amount. Der Band, die Bände, Volume. Das Biofleisch, organic meat, naturally raised meat. Der Fleisch consume, meat consumption. Die Gebühr, fee or the taxes. Die Gesamtbevölkerung, total population. Der Güterzug, Güterzug, freight train. Die Herkunft, origin. Das Huhn, die Juhern, chicken. Die Marke, brand. Der Marktanteil, market share. Das Material, material. Die Menge, amount or the quantity. Der Mond, moon. Die Müllabfuhr, the Müllabfuhr, trash removal. Die Mülltrennung, waste sorting. Das Nahrungsmittel, foodstuff. Der Papierverbrauch, paper use. Die Produktion, production. Das Schaf, sheep. Die Tone, tone. Der Trend, trend. Das Trinkwasser, drinking water. Der Umweltschutz, environment protection. Das Verpackungsmaterial, packaging material. Die Ziege, goat. Die Bettdecke, bed cover. Die Büchse, tin can. Die Drogerie, drugstore. Die Decke, ceiling, blanket. Der Fisch, fish. Die Frucht, oder die Früchte, fruit. Das Hackfleisch, ground meat. Der Hut, die Jute, hat. Die Kerze, candle. Die Vase bedeutet Vase. Die Zahnbürste, toothbrush. Die Zahncreme, toothpaste. Der Begriff, term. Der Fußabdruck, footprint. Das Ökodeel, Ecodual. Die Badewanne, bathtub. Die Chemicalia, chemical. Die Duschzeit, shower duration. Der E-book leser, e-book reader. Der e-book reader, e-book reader. Das Erdöl, crude oil, petroleum. Der Geschirrspüler, dishwasher. Der Gehwiener, wiener. Die Maschine, machine. Die Ökobilanz, ecobalance, life cycle assessment. Die Papiertüte, paper bag. Die Plastiktüte, plastic bag. Die Stofftasche, cloth bag. Das Treibhausgase, greenhouse gas. Die Wahl, choice. Der Wasserverbrauch, water consumption. Der Zeitraum, time period. Das Autofahren, car driving. Das Modell, model. Die Aktion, action, campaign. Das Argument, argument. Die Diskussion, discussion. Der oder die
einzelne, individual. Das Gegenteil, contrary, opposite. Das Gesetz, law. Der Staat, state. Der Standpunkt, position oder viewpoint. Die Verantwortung, responsibility. Die Briefmarke, postage stamp. Der Briefumschlag, envelope. Der Geldschein, bill. Banknote, das Geschenkpapier, wrapping paper, der Einfluss, influence, die Erfindung, invention, die Herstellung, manufacturer, die Holzfaser, wood fiber, die Illusion, illusion, der Kelberzettel, sticky note, die Massenware, mass production commodity, die Methode, method, die Papierherstellung, paper manufacturer, die Pappe, cardboard, der Papyrus, papyrus, die Pflanzenfaser, plant fiber, der Pflanzenstiele, plant stem, die Scheibe, disk, sheet, das Schreibmaterial, writing material, der Stofflumpen, cloth racks, die Tontafel, clay tablet, der Verbrauch, consumption, das Werbematerial, advertising material, der Stoff, cloth, die Wolle, wool, das Leder, leather, der Affe, monkey, ape, der Automat, machine, vending machine, die Bezeichnung, designation, symbol, der Diplomat, diplomat, der Konsument, consumer, der lover, lion, der Pädagoge, educator, der Praktikant, intern, trainee, der Sprechrhythmus, rhythm of speech, das Gewitter, thunderstorm, die Höchsttemperatur, maximum temperature, das Regenrisiko, chance of rain, das Risiko, risk, chance, die Vorhersage, forecast, die Wettervorhersage, weather forecast, die Wetterbesserung, weather improvement, das Gedächtnis, memory, der Strom, der Anwohner, local resident, der Autoverkehr, vehicle traffic, die Blumenzweibel, flower bulb, der Eimer, bucket, das Engagement, commitment, involvement, der Frosch, frog, das gorilla gardening, die Kyoto, turtle, die Wanderung, turtle migration, die Mühe, effort, die Straßenseite, site of street, der Teich, pond, der tunnel, das Verständnis, understanding, sympathy, the Vorfahrt, right of way. So this is all about the nouns of capital 5. Now we will see the verbs of Umweltfreundlich. First, mitrechnen, rechnet mit, rechnete mit, hat mitgerechnet, to add in, include. Verspeisen, verspeist, verspeist, hat verspeist, to consume. Brechnen, brechnet, brechnete, hat brechnet, to calculate. Behandeln, behandelt, behandelte, hat behandelt, to treat. Herstellen, stellt her, stellte her, hat gestellt, to produce, manufacture. Reisen, reist, ries, ist geriesen, to tear. Verbrauchen, verbraucht, verbrauchte, hat verbraucht, to consume, use up. Verhandten,
verhält, verhielt, hat verhalten, to behave, restrain, widersprechen, widerspricht, widersprach, hat widersprochen, to contradict, disagree, abschleifen, schleift ab, schlief ab, hat abgeschliffen, ground, annehmen, nimmt an, nahm an, hat angenommen, to accept, take on, ausdrücken, drückt aus, drückte aus, hat ausgedrückt, to print out, entwickeln, entwickelt, entwickelte, hat entwickelt, to develop, present, pressed, presste, hat gepresst, to press, prophezeien, prophesite, prophezeite, hat prophesite, to predict, verbreiten, verbreitet, verbreitete, hat verbreitet, to spread, heben, hebt, hob, hat gehoben, to lift, donnern, donnert, donnerte, hat gedonnert, to thunder, hageln, hagelt, hagelte, hat gehagelt, to hell, nieseln, nieselt, nieselte, hat genieselt, to drizzle, schütten, schüttet, schüttete, hat geschüttet, to pour, aussterben, stirbt aus, starb aus, ist ausgestorben, to die off, handeln, handelt, handelte, hat gehandelt, to concern, opfern, offert, offerte, hat geoffert, to sacrifice, pflanzen, pflanzt, pflanzte, hat gepflanzt, to plant, retten, rettet, rettete, hat gerettet, to rescue, vergraben, vergräbt, vergrub, hat vergraben, to bury, verschönern, verschönert, verschönerte, hat verschönert, to beautify. So this is all about the verbs of capital Fünf, Umweltfreundlich, in detail with meaning. Now we will see the adjective, adverb and other words and also the connectors of capital Fünf. So let's see. First one, dick, thick, constant, constantly, rein, pure, relative, relative, statistisch, statistically, circa, about, circa, electrisch, electric, ökologisch, ecologically, efficient, efficient, umweltfreundlich, environmental friendly, contra, against, con, Egyptian, Egypt, alltäglich, commonplace, davor, before that, dune, thin, erstmals, for the first time, geheim, secretly, papierlos, paperless, sicherlich, sure, for allem, above all, particularly, befolkt, cloudy, feucht, moist, humid, neblig, foggy, regnerisch, rainy, schwül, muggy, sonnisch, sunny, stürmisch, stormy, folkisch, cloudy, Dutzende, dozens, illegal, illegal, irgendjemand, someone, irgendwann, sometime, vielerorts, in many places. This is all about the detailed vocabulary of capital Fünf, Umweltfreundlich of B1 level. I hope you all find this video helpful. So keep liking, sharing and subscribing. And yes, don't forget to hit the bell icon, that will give you my latest video update. And in our coming video, we will learn the capital Sechs vocabulary in detail. So, herzlichen Dank für das Anschauen meines Video. Auf Wiedersehen. Stay tuned.